Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Mer 16 tarík, 2025. Miu TV r torfóttu añí onorár bái Solman. Miu TV t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorár awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Yián to ekkán video dekká de. Ei video yián óilde Bangladecor zominottún Arkanor mazé asé de Mog bagi ei terrorist ókkololla háiddo wagaira far gorédde héndilla ekkán video. Ei video mazé dehá zadde hodún hoctho gorí siyolor gira báñgiyóre ei Mog bagi terrorist ókkololla Bangladecor zominottún háiddo wagaira loi zadde. E háiddo far gorédde un kissú Rohingya asé, ar kissú baáror manúic asé. Ei manúic únore onorá ze honókiye siní tákile Miu TV r official nomboror mazé nam details diyóre hoóiyaibálla aros gorá zar. Añára Rohingya ókkolore Bangladecor hókumote Bangladecor zominor mazé tákibálla ejazot diyé dé. Yar baade UNHCR or torfóttun ze hánagin de, e hánagin háiyore honó boitta nizor zibonnán far goríbar ejazot asé dé. Yían añára Bangladecor zominottún, Bangladecor hókumote Bangladecor maincólla aníyone raikké de endilla háiddo wagaira ókkol gair kanuni torika loiyóre Bangladecor zominottún Arkanor mazé ducmonoré dir. En óile añára Rohingya ókkolor gairot hoçé giyói? Añára Rohingya ókkolottu de gairot nái. Zodi gairot tákito hoilé aziya Rohingya sáñt nodiyóre ducmonor sáñt ká dir? Añára ducmonor sáñt nodiyóre Rohingya sáñt ditam. Añárar bútore gairot nái de hátolla aziya añára ducmonor sáñt dir, ducmonoré háiddo wagaira far gorí dir. Rohingyar information ókkol Mog bagi terrorist ore foóñsai dir. Ze manúic úne engorí háiddo wagaira far gorí der, hún bekkún óilde Rohingyar ducmon, Bangladecor ducmon. Mog bagi zendilla niki terrorist, úne terrorist. Ze honókiye únore siní tákile únore duniyar sámmodde zahér goríbolla Miu TV r sáñt diyaibolla aros gorá zar. Ó Rohingyar báiyain ókkol, tuáñrar bútore gairot hoñt táibo dé? Ki kuli Rohingya fúrai zailé tuáñrar bútore gairot táibo dé né? Ar noóito gele hámica engorí maná gorónor baadeyó añára kiyóne ducmonor sáñt diyaiyír, nizor koumor loi goddari gorír, ducmonoré hábai hábai ziyata rakír. Ze ducmon ókkololla engorí háiddo wagaira far gorí der, e ducmon úne none aziya Rohingyare tabá gorí félaiye dé, ze Rohingyar maa boin ókkolor izzotoré rasta gáñçe borbad gorí félaiye dé. Hotóggún añár dhoilla tuáñr dhoilla Rohingyar noujuwan ókkolore, Rohingyar báiyaindóre mari félaiye dé. Iín ki tuáñra no dekó dé né? Ar dekíle tuáñrar bútore endilla gairot ká nái? Tuáñra to insánor listot no aibá. Kiyá buli hoilé tuáñrar bútore insániyot nái. Zodi insániyot táito buli aziya tuáñrar bútore ekkená gorí óileyo koumor dorod tákito. Tuáñra zeéñtte koumor ducmon, ótolla tuáñrar nam details duniyar sámmodde zahér gorá zaibó, incáallah.